السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün bazı Badri eshablardan bahsedeceğim. Onlardan birinci isim Hazret Abdullah bin Rabi al-Ansari'dir. Hazret Abdullah bin Rabi Hazret kabilesinin idi, Banu Ebced'dan ve annesinin adı Fatma binti Amr idi. Beyt-i Akba Saniye'de katıldı ve Bedir ve Uhud gazvelerine de katıldı. Mevta gazvesine dahi katılma şerefine nail oldu. Mevta gazvesinde şehit oldu. İkinci sahabi Hazret Atiye bin Nuveyra'dır. Bu Bedir gazvesine katıldı ve onun yalnız bu kadar bilgi vardır. Katıldı o kadar. Sonra Sehl bin Kays vardır radıyallahu anh. Annesinin adı Naila binti Selama idi. Meşhur şair. Hazret Kab bin Mali'nin amcasının oğluydu. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Uhud gazvesinde şehit düştü. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her sene Uhud şehitlerinin mezarlarını ziyaret ederdi. O vadiye girdiği zaman yüksek sesle şöyle buyururdu: Esselamu aleyküm bima sabartum fanema ukbaddar. Ra'd suresinin ayeti kerimesidir. Orada Esselamu aleyküm yerine Selamun aleyküm ile başlıyor. Sizin üzerinizde selam olsun. Siz sabır ettiğinizden dolayı. Ve nema ukbaddar. Evin sonu ne kadar iyidir. Bu evin sonu ne kadar hayırlıdır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman dahi aynı rivayeti cari tuttular. Sonra Hazreti Muaviye hac ve umre için geldiği zaman Uhud şehitlerinin mezarlarını ziyaret ederdi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyururdu ki: Lata anni uhdirtu keşke ben de Uhud cibaldaki insanlarla beraber olsaydım. Yani bana da şehadet nasip olurdu. Aynı şekilde Medine'nin doğusunda kuzeyinde bulunan bir Gabe adlı bir
köy vardır. Orada mezara giderdi ve 3 defa onlara selam söylerdi ve sonra arkadaşlarına geri dönerdi ve onlara derdi ki siz bunlara selam vermeyecek misiniz? Onlar sizin selamınıza cevap verecekler. Her kim onlara selam söylerse kıyamet gününde onun selamının cevabını verecekler. Bir seferinde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Musa bin Ömer'in mezarının yanından geçti. Orada durarak dua etti ve bu ayeti tilavet etti. Minel mu'minina ricalun sadaku ma ahadullah aleyhi ve minhum men qaza nahbahu ve minhum men yentazir ve ma baddalu tabdila. Müminlerden öyle erkekler dahi vardır ki Allah-u Teala'ya söz verdiler, verdikleri sözü doğru tuttular. Minel mu'minine ricalun sadaku ma ahadullah aleyhi. Onlardan öyleleri dahi vardır ki onlar kendi sözünü tamamladılar ve öyleler dahi vardır ki daha bekliyorlar. Ve onlar asla kendi amellerinde bir değişiklik yapmadılar. Sonra buyurdu ki ben şehadet ediyorum. Kıyamet gününde Allah katında bunlar şehit olacaklardır. Siz onların yanına gelin, onları ziyaret edin ve onlara selam gönderin. Elinde canım olan Allah'ın adına yemin ediyorum ki kıyamet gününe kadar her kim onlara selam verirse onlar ona cevap vereceklerdir. Hz. Resulullah'ın ashabları buraya gelirlerdi ve onlar için dua ederlerdi ve onlara selam söylerlerdi. Hz. Sahal bin Kays'in kız kardeşleri Hz. Ukda ve Hz. Umrah dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e iman ettiler ve kendi biyetinden feyiz buldular. Sonra Abdullah bin Umeyyer adlı bir sahabi vardır. Onun alakası Banu Lohman'dan idi. O da Ensar'ın halifleriydi, dostları. Bedir gazvesine kardeşi Hazreti Harice ile birlikte katıldı. Ve Uhud gazvesine dahi katıldı. Onun zevcesinin adı Hazreti Umme Sabit bin Harisa'dır. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e inandı. Hazreti Abdullah bin Umeyyer birkaç eshabdan idi. Onlar Uhud gazvesinde Hazreti Abdullah bin Cübeyr ile birlikte dağda kaldılar. Eshabların bir kısmı Müslümanların diğer cemaatiyle birlikte katıldılar zaferden sonra. Hazreti Abdullah bin Umeyyer onlara nasihat etmek için ayağa kalktı. Önce Allah-u Teala'ya hamd etti. Ve sonra Allah ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in itaat etmelerine nasihat etti. Fakat onlar kendi sözünü dinlemediler ve gittiler. Öyle ki sonra Hazreti Abdullah bin Cübeyr ile birlikte dağda yalnız 10 ashab baki kaldı. Bu arada Halid bin Velid ve Ebu Cehil dağı boş görünce orada birkaç ashab vardır, onlara saldırdılar. Bu küçük cemaat onlara ok attılar. Sonra kafirler onlara ulaştılar ve hepsini şehit ettiler. Onların hepsini. Bunun daha fazla detayları Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh Sirat Hatem-ı Nebiyyin de yazmıştır. Uhud olayının. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın yardımına güvenerek ilerledi. Ve Uhud dağına orada ki Uhud arkasında kaldı. Medine önünde kaldı Medine. Ve öylece orduyu korudu. Arkada bir gedik vardı. Oradan saldırıya geçilebiliyordu. Onu korumak için şöyle karar verdi ki Abdullah bin Cübeyr'in liderliğinde 50 ok atan eshabları görevlendirdi. Ve onlara emretti. Siz ne olursa olsun bunu bırakmayacaksınız, bu gediği. Ve düşmana mutlaka ok atacaksınız. O kadar düşünüyordu onu korumasını ki Abdullah bin Cübeyr'e tekrar dedi ki sık sık dedi ki bakın
bu gedik hiçbir zaman boş kalmamalı. Hatta görürseniz ki biz zafere ulaştık ve düşman geri çekiliyor ve geri dönüyor. Yine de bu yeri bırakmayacaksınız. Eğer görürseniz ki Müslümanlar yenilgiye uğradılar ve düşman bize üstün çıkmıştır. Yine de bu yeri boş bırakmazsınız. Hatta bir rivayette şöyle kelimeler dahi vardır. Eğer görürseniz ki kuşla bizim etimizi yiyorlar, o zaman yine de buradan bırakmazsınız. En sonunda size emir gelmedikçe, yani Resulullah emir vermedikçe bu yeri bırakmayınız. Böylece kendi arkanı kuvvetlendirerek, pekiştirerek İslam ordusunun saflara getirdi ve Abdullah bin Cübeyr'in arkadaşları gördüler. Şimdi zafere ulaştılar Müslümanlar. Onlar kendi amirleri Abdullah'a dediler. Şimdi zafere ulaşıldı ve Müslümanlar ganimet malını topluyorlar. Siz bize emir verin ki biz de orduya katılalım. Abdullah mani oldu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in emrini hatırlattı. Fakat onlar zafer yüzünden gafil oldular ve vazgeçmediler ve aşağı indiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yalnız anlamı şuydu ki tam teselli bulmadıkça bu gediği boş bırakmayacaksınız. Şimdi biz zafere ulaştık. Onun için gitmekte bir mani yoktur. Bir mahsur yoktur. Ve Abdullah bin Cübeyr ve onun 5, 6, 7 kişi dışında gediği korumak için bir kimse kalmadı. Halid bin Velid'in keskin gözü uzaktan gediye baktı ve açık gördü. Ve hepsini arkadaşlarını toplayarak gediye yöneldi ve onun arkasında İkrima bin Ebu Cehil dahi geldi. Hemen oraya geçtiler ve her ikisi Abdullah bin Cübeyr ve onun birkaç arkadaşını birdenbire şehit ettiler ve İslam ordusunun arkasından onlara saldırdılar. İslam ordusuna. Ondan sonra Hazreti Ubeyd bin Avs Ansari'nin zikri vardır. Babasının oğlu Evs bin Malik idi. Hazreti Ubeyd bin Avd Bedir gazvesine katıldı. Ve Bedir gazvesinde Hazreti Akil bin Abu Talib'i esir aldı. Aynı şekilde deliliyor ki Hazreti Abbas ve Hazreti Nevfil'i dahi esir aldı. Bu üçü bağlıyordu iplikle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna getirdi. Resulullah dedi ki لَقَدْ آنَكَ عَلَيْهِمْ مَلَكٌ كَرِيمٌ Şüphesiz bu konuda bir melek sana yardım etmiştir. Şerefli bir melek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mukrin lakabını verdi. Yani esir alan, esirleri yakalayan bir rivayet vardır. Hazreti Abbas esir alan Abul Yassar bin Amr idi. Hazreti Ubeyd bin Avs Hazreti Umeyme bin An-Numan ile evlendi. Hazreti Umeyme dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e inandı. Ve kendi biyetinden ne feyiz buldu biyetinden. Sonra Hazreti Abdullah bin Cübeyr'in zikri vardı. Daha önce de bunun zikri başka bir sahabi ile birlikte zikredilmiştir bu zat. Bu da kendi grubun lideriydi ve Abdullah bin Cübeyr'in naib idi. Eğer 70 ensardan idi. Onlar Beyt-i Akbe Saniye'ye katıldılar. Ve Bedir ve Uhud gazvesine katıldı. Ve Uhud gazvesinde şehit düştü. Hazreti Abul As, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kızı, Hazreti Zeynep'in kocasıydı. Bedir gazvesine müşrikler tarafından katıldı ve Hazreti Abdullah bin Cübeyr onu esir aldı. Bu detaylar beyan ederek Sirat Hatam-ı Nebiyyi'nde Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh yazmıştır. Hazreti Resulullah'ın damadı Abul As dahi Bedir esirlerinden idi. Onun fidyesinde onun zevcesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kızı Zeynep daha Mekke'deydi. Bazı malzemeler gönderdi. Onlardan bir
bir mücevheri vardı. Annesi ona cehiz olarak verdiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona baktı. Hazreti Hatice'yi hatırladı. Ve gözlerinden yaşlar aktı ve sahabelara dedi ki eğer isterseniz Zeynep'in malı ona geri verin. Sahabeler işaret bekliyorlardı zaten. Zeynep'in malını hemen geri verdiler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fidyenin yerine Ebul As'a bir şart koştu. Mekke'ye giderek Zeynep'i Medine'ye gönderecek. Ve böylece bir mümin ruh kafirlikten kurtulacak. Ve böylece Ebul As dahi Müslüman olarak Medine'ye hicret etti. Ve böylece koca ve hanımı beraber oldular. Uhud gazvesinde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Abdullah bin Cübeyr'i 50 ok atanların lideri olarak görevlendirdi. Daha önceki Gedik olayında biz ondan bahsetmiş bulunuyoruz. Abdullah bin Umayyer'in olayında bütün detayları zikredilmiştir. Biraz daha fazla şudur ki Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh yazmıştır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın yardımına güvenerek ilerledi. Ve Uhud dağının eteğinde durdu. Dağ arkasındaydı ve Medine önündeydi. Ve böylece orduyu korudu. Şöyle yaptı. Abdullah bin Cübeyr'in liderliğinde 50 ok atanları görevlendirdi ve onlara emretti. Ne olursa olsun bu gediği bırakmayacaksınız ve düşmana ok atmaya devam edeceksiniz. Daha önce de zikredildiği gibi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gediğinin korumasını o kadar fazla düşünüyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Cübeyr'e tekrar söyledi. Bakın bu gedik hiç boş kalmasın. Eğer bir zafere ulaşırsak düşman yenilirse yine de bu yeri boş bırakmayacaksınız ve Müslümanlar yenilgiye uğrarlarsa ve düşmana üstün çıkarsak yine burasını bırakmayacaksın. Hazreti Abdullah Hazreti Bara bin Azib beyan eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud günü Abdullah bin Cübeyr'i görevlendirdi 50 insan üzerine ve onlara dedi ki buradan ayrılmayacaksınız. İster kuşların bizim etimizi yediğini görürseniz kendi yerinde kalırsınız. Ben sizi geri çağırmadıkça eğer böyle görürseniz ki insanları biz yenilgiye uğrattık ve biz onları çiğnedik yine de buradan bırakmazsınız. Ben size söylemedikçe Müslümanlar onlara yenilgiye uğrattılar. Hazreti Bera diyordu ki Allah adına yemin ediyorum ben müşrik kadınları gördüm. Onlar kaçıyorlardı ve elbiselerini kaldırıyorlardı. Erkeklerle birlikte kadınlar dahi olurdu. Onları coşturmak için. Onların baldırları açık oluyordu. Abdullah bin Cübeyr'in dostları dediler ki gelin ganimet alalım. Bizim kardeşlerimiz üstün çıktılar. Niye bekliyorsunuz? Hazreti Abdullah bin Cübeyr dedi ki siz unuttunuz mu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem size buyurduydu. Dediydi ki Allah adına yemin ediyorum. Onlar dediler gedi bırakmak isteyenler dediler ki Allah adına biz mutlaka onlara gideceğiz ve ganimet malını toplayacağız. Ganimet malını topluyorlar diyorlar ve biz dahi oraya gidecekler. Onlar oraya ulaşınca yüzleri döndürüldü ve yenilgiye uğradılar. Düşman saldırdı ve zafer tekrar yenilgiye döndü. Bu olayı yazıyor Hazreti Bera. Bu olaydır ki bunun hakkında Allah-u Teala der ki Resul sizin tarafından sizi çağırıyordu. Ali İmran suresinin ayeti kerimesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında 12 erkek dışında kimse kalmadı. Ve kafirler bizden
70 insanı şehit ettiler ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabları Bedir savaşında müşriklerin 140 insanını öldürmüştü. 70 öldürdü ve 70 esir aldı. Ebu Süfyan diyor. Uhud savaşının olayı beyan ediliyor. Aranızda Muhammed var mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashablara cevap vermeyin dedi. Onların yenilgi zafere ulaştığını görünce tekrar saldırarak yedikten Müslümanları yenilgiye uğrattılar. Bunun üzerine o dedi ki aranızda Muhammed var mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevap vermeyin dedi. Sonra 3 defa dedi, sordu. Aranızda Ebu Kuhafa'nın oğlu vardır, yani Hazreti Ebu Bakir var mı? Sonra 3 defa sordu. Aranızda İbn-i Khattab yani Hazreti Ömer var mı? Sonra arkadaşlarına geri döndü. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her seferinde dedi ki cevap vermeyeceksiniz. Sonra diyor ki arkadaşlarına geri döndü ve dedi ki onlar öldüler. Bu 3 lider olabilirdi. 3'ü öldü. Bunu dinleyince Hazreti Ömer coşkuya kapıldı ve dedi ki Allah'ın düşmanı Allah-u Teala seni yalancı çıkarsın. Söylediğin hepsi canlıdır. Senin için daha birçok şey vardır. Ebu Süfyan dedi ki bu Bedir olayının ölçüsüdür ve savaş siz öyle ölüler görürsünüz ki onların burunları kesilmiştir. Musla yapılmıştır. Ben emretmedim. Ben onu kötü dahi görmedim. Ondan sonra bu şiiri okudu. Oğlu Hubul nara attı. Hubul yükselsin, Yuvel yükselsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ona cevap vermeyecek misiniz? Eshablar sordular ya Resulullah biz ne diyelim? Dedi ki söyleyin. Allahu a'la ve acel. Allah en üstündür ve şanlıdır. Sonra Ebu Süfyan dedi ki Uzza adlı put bizimdir ve sizin putunuz yok. Resulullah dedi ki cevap vermeyecek misiniz? Hazreti Bara bin Azib diyor ki eshablar dediler ya Resulullah ne diyelim? Dedi ki deyin Allahu Mevlana ve la Mevla lakum. Allah bizim yardımcımızdır ve sizin bir yardımcınız yoktur. Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh'u dahi bu olayı detaylı bir şekilde bunun üzerinde ışık tutmuştur. Uhud gazvesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in etrafında bulunan ashablar ve kafirlerin saldırılarından dolayı geri itildiler. Kafirlerin gitmesi üzerine tekrar toplandı Resulullah üzerine ve Resulullah'ın bedenini yükselttiler ve Ubeyda bin al-Cerrah adlı sahabi kendi dişleriyle oku girmişti başına onu çıkardı ve 2 dişi düştü bu sebepten dolayı. Resulullah belli bir müddet sonra ayıldı ve Müslümanlar seslendiler tekrar geri gelsinler. Tekrar birleşmeye başladılar. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları alarak dağın eteğine gitti. Orada az buçuk ordu vardı. Ebu Süfyan yüksek sesle konuştu ve dedi ki biz Muhammed'i öldürdük. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Süfyan'ın cevap vermeyin dedi. Ki tekrar durumu anlayarak tekrar saldırıya geçmesin. Müslümanlar zayıf durumdaydılar. Ve yaralı Müslümanlar tekrar düşmanına hedef olabilirlerdi. İslam ordusundan bir cevap gelmeyince Ebu Süfyan kesin bildi. Fikri doğrudur. Yüksek sesle dedi ki biz Ebu Bekir'i öldürdük. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir dedi ki cevap vermeyin dedi. Sonra Ebu Süfyan tekrar yüksek sesle konuştu ve dedi ki Ömer'i dahi öldürdük. Ömer coşkuluydu. Ona cevaben demek istedi ki biz Allah-u Teala'nın lütfuyla diriyiz ve size karşı koymak için hazırız. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yasak etti. Müslümanları eziyete sokma ve sessiz kal. Şimdi kafirler kesin anladılar ki
İslam'ın kurucusu ve onun sağında ve solundakilerini biz öldürdük. Bunun üzerine Ebu Sufyan ve onun arkadaşları nara attılar. Ya oğlu Hubul, ya oğlu Hubul, oğlu Hubul, oğlu Hubul. Bizim Hubul adlı put yükselsin. Onun şanı yükselsin ki İslamiyet'i sona erdirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem kendi ölümünün ilanı üzerine, Ebu Bakır'ın ölümünün ilanı üzerine ve Ömer'in ölümünün ilanı üzerine sessiz kalmalarını tavsiye ediyor hesaplara ki yaralı Müslümanlara tekrar kafirler saldırmasınlar diye ve birkaç Müslümanlar şehit düşmesinler. Fakat şimdi Allah-u Teala'nın onuru söz konusu olunca ve şirk narası atılınca Resulullah'ın ruhu coşkulu bir şekilde dedi ki cevap niye vermiyorsunuz? Hesaplar dediler ki ya Resulullah ne diyelim? Dediler ki söyleyin. Allahu A'la ve Acal. Allahu A'la ve Acal. Siz yalan söylüyorsunuz. Hubul'un şanı yükseldi. Hayır, yalandır bu. Tek olan Allah yücedir ve onun şanı üstündür. Böylece kendi diri olduğunun haberini verdi düşmana. Bu cesurane cevabın etkisi kafirlerin üzerinde o kadar derin oldu ki onların umutları suya düştü. Birkaç yaralı Müslüman onların önündeydi. Onları öldürmek maddi olarak imkansız değildi. Tekrar saldırıya geçemediler. Bu narayı dinleyince, o coşkuyu görünce ve ne kadar zafer ellerine ulaşınca onun sevinciyle geri döndüler Mekke'ye. Hazreti Müslim radıyallahu anh diyor ki وَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ اَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ اَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Yani bu Resulün emrine muhalif edenler şundan korkmalıdırlar ki Allah-u Teala tarafından onlara bir afet gelmesin yahut acı bir azaba girmesinler. Şimdi bakın Uhud savaşında bu emrine muhalefet yüzünden İslam ordusu ne kadar zarar gördü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gediği korumak için bir dağda 50 kişiyi görevlendirmişti. Ve o kadar önemliydi bu gedik ki onların lideri Abdullah bin Cübeyr Ensari çağırarak dedi ki biz öldürülürsek yahut zafere ulaşırsak bu gediği bırakmayacaksın. Fakat kafirler yenilgiye uğraşınca Müslümanlar onların arkasında peşine düşünce o gedikte bulunanlar dediler ki biz şimdi zafere ulaştık. Burada durmamız boştur. İzin verin ki biz de cihada katılalım, sevaba nail olalım. Onların lideri dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in emrine muhalif davranmayın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurduydu. İster bir zafere ulaşalım ya yenilgiye uğralım bu gediği bırakmayacaksınız. Onun için ben size izin veremem gitmenize. Onlar dediler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlar dediler ki Hz. Resulullah'ın emri bu değildi ki ister zafere ulaşalım yine buradan bırakmayacaksınız. Yalnız tekit etmek istiyordu. Şimdi biz zafere ulaştık. Burada bizim görevimiz ne? Allah-u Teala'nın Resulü'nün emrini kendi düşüncelerini daha üstün tuttular ve gediği bıraktılar. Yalnız onların lideri ve birkaç ordu Abdullah bin Cübeyr ve birkaç eshab orada kaldılar. Kafirlerin ordusu Mekke'ye doğru koşuyordu. Birdenbire Halid bin Velid arkaya baktı. Gediği boş buldu. Ömer bin Al-As'ı çağırdı. Bunların ikisi daha Müslüman olmamışlardı ve dedi ki bakın ne kadar güzel fırsattır. Gelin biz tekrar Müslümanlara saldıralım. Her iki general koruyan arkadaşlarını topladılar ve İslam ordusuna saldırmak için dağa çıktılar. Ve birkaç Müslüman orada bulunan Müslüman düşmanları karşı koyamazlardı. Onları paramparça ettiler. Ve İslam ordusunun arkasından saldırdılar.
kafirlerin bu saldırısı o kadar birden idi ki Müslümanlar sağa sola dönüşmüşlerdi. Onlar bir yerde toplanamadılar. Yalnız birkaç ashab koşarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in etrafında toplandılar. Onların sayısı en fazla 20 idi. Fakat bu 20 insan nasıl ne zamana kadar düşmana karşı koyabilirlerdi? Küffarların saldırılarından dolayı Müslümanlar geri itildiler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaş sahasında tek başına kaldı. Bu arada bir taş düştü başına ve bir çivi girdi başının içine ve düştü ve ondan sonra daha önce zikri geçilmiştir, bir sahabi onu çıkardı ve dişleri dahi düştü. Müslümanları orada bir çukur vardı, üzerinde Hz. Resulullah o çukura düştü. Ondan sonra birkaç ashab daha düştü ve onların naşları Resulullah üzerine düştüler ve meşhur oldu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şehit olmuştur. Ancak kafirlerin saldırılarından dolayı geri itilen ashablar kafirlerin gitmesi üzerine tekrar birleştiler ve Resulullah dışarı çıkardılar. Belli bir müddet sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayrıldı ve dört tarafında meydanda insanları çağırdılar, Müslümanları, ve onları birlikte Gedi'ye bir dağın eteğine girdiler. Müslümanlar zafere ulaşınca tekrar yenilgiye uğradılar. Çünkü onlardan birkaç kimse bu neticeni çıkarıyor Müslüman. İslam ordusu kafirlere zafere ulaştılar fakat yine de gelip geçici bir yenilgiye uğradılar. Sebep şuydu ki onlardan birkaç kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir emrine muhalif davrandılar ve kendi emrine göre, emir etmelerine göre kendi ictihadına sarıldılar. Eğer onlar Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arkasında aynı şekilde yürüseydiler, nasıl ki nabz kalbe tabi oluyorsa, eğer onlar ederlerseydi Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir emri neticesinde bütün dünyayı helak eder, can vermek isterse ki dairesizdir. Eğer küçük içtihad ile o Gedi bırakmasaydılar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in onları görevlendirdiği şu emir ile ki biz zafere ulaşsak yahut yenilgiye uğraşsak bu Gedi bırakmayacaksınız. Eğer bunu bırakmasaydılar düşman tekrar saldırıya geçemezdi ve Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kendi ashabları zarara girmezlerdi. Allah-u Teala bu ayet-i kerimede Müslümanlara şu emre dikkatlerini çekmiştir. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in emrine tam olarak itaat etmeyenler ve kişisel içtihadlarını üstün tutarlar, kendi buyruklarından daha üstün tutarlar yahut kişisel sebepler çıkarıyorlar yahut detaylarını beyan etmeye çalışıyorlar yahut tevil ediyorlar buyruklarını. Onların korkmaları lazım. Bunun neticesinde onlara bir afet gelmesin yahut büyük bir azaba girmesinler. Güya anlatıldı ki eğer zafere ulaşmak isterseniz sizin göreviniz şudur ki bir el üzerinde kalkın ve bir elin düşmesi üzerine düşünün. Bu ruh diri kaldıkça Müslümanlar dahi diri kalacaklardır. Ve bu ruh sona erince İslam yine diri kalacak. Ancak Allah-u Teala'nın eli Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in itaatın dışına çıkanları helak edecek. Bugün biz görüyoruz. Müslümanların durumu dahi aynen böyledir. Allah-u Teala'nın yardımı yoktur onlarda. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğu vardı. Buyruğuna göre gelecek Mesih ve Mehdi kabul edin buyurmuştu. Benim selamımı ona ulaşın demişti. Onu hakem ve adil olarak kabul edin. Bütün bunları tevil etmeye başlıyorlar Müslümanlar ve bunun neticesini görün. Burada Ahmediler için dahi bir uyarı vardır. Bir emir vardır, bir uyarı vardır ki Mesih Mehmud'i kabul ettikten sonra kamil itaat başarının anahtarıdır, garantisidir. Her birimiz
kendimizi muhasebe etmeliyiz. Nereye kadar biz itaat seviyemiz vardır. Burada daha önce beyan edildi. Abu Süfyan ile birlikte İkrima bin Abu Cehil vardı. Müslim Maud radıyallahu anh yazmıştır. Başka bir sahabdan dahi bahsetti. Amr bin al-As'tan bahsetti. Onlar Gedi'ye saldırdılar. Bazı diğer rivayetlerde diğer bazı isimler dahi vardı. Bunun hakkında daha fazla araştırma yaptık. Research Cell orada siret kitaplarında Halid bin Velid ile birlikte İkrima'nın saldırısından bahsediliyor. Fakat bu dahi vardır. Bu zikir dahi vardır. Müşrikler kendi ordularının atlılarından liderlerinden birisi Amr bin As idi. Bu arada diyor ki Halid bin Velid Gedik üzerinde boş yeri görünce saldırıya geçti ve İkrima bin Ebu Cehil onun arkasından geldi. Böylece bu üçü eğer bir taraftan bakılırsa şöyle bir Müslim Mevud'un ve diğerlerle arasında uygunluk yapabiliriz. Müşriklerin gözetleyici Amr bin As idi. Çünkü o da birlikte olacak. Abu Sufyan, İkrima ve Abul As üçü birlikte saldırıya geçmiş olabilir. Eğer rivayete bakılırsa bir ihtilaf yoktur o zaman. Hazret Abdullah bin Cübeyr'in şehadetinin olayı şöyledir. Halid bin Velid ve İkrima bin Ebu Cehil saldırıya geçtiler. Hazret Abdullah bin Cübeyr ok attılar. Sonra kendi okları sona erdi. Sonra mızrak dahi düştü. Sonra savaşmaya devam etti. Sonra düştü. Düşmanlar kendi naaşını musla yaptılar. Yani burnunu kestiler. O kadar fazla kestiler ki Cübeyr'in durumu böyle olunca o zaman Müslümanlar onlara ulaştılar. Ben de onlarla birlikteydim. Diyor ki ben orada güldüm. Orada kimse gülmüyordu. Ben hiç kimsenin uymadığı yerde ben uydum. Her nerede kimse cimri olmuyorsa ben orada cimri oldum. Bu üç durum öyle durum olamaz bir insandan. Bana denildi ki ne diyorsun sen niye böyle yaptın? Hazreti Habab dedi ki ben her iki elimden Abu Halla her iki ayağından tutarak Abdullah'ı kaldırdılar. Ben kendi amame ile onun yarasını sardılar. Ben onu kaldırıyordum. Müşrikle bir yanaydı. Benim sarığım onların aşağıya düştü ve Abdullah bin Cübeyr'in bağırsakları dışarı çıktı. Benim arkadaşım üzüldü ve dedi ki düşman yakındır. Arkaya bakmaya başladı. Onun üzerine ben güldüm. Ne yapıyorsun şu anda? Sonra adamın birisi mızrakla ileri geldi. Bana yaklaşıyordu ki ben uykuya daldım. Bu da Allah-u Teala tarafından idi, yardım idi. Niye uyku geldi? Allah-u Teala tarafından uyku geldi. O an ben bir şey yapamazdım. Benim yakın idi bana mızrak. Abdullah bin Cübeyr için mezar açmaya başlayınca benim elimde bir dağ kesinleşti ve onun naaşını alarak vadiye geldiler. Ben bir mezar açtım. Orada ok vardı elimde ve onunla ben Hazreti Abdullah bin Cübeyr'i biz orada defnettik. Mezar açtık. Allah-u Teala nasıl Hazreti Abdullah bin Cübeyr ve onun arkadaşlarını vefa ile buyruğunun ruhunu anlayan olarak yaptılar. Bize de Allah-u Teala lütfeylesin ki aynı şekilde biz Allah-u Teala'nın buyruklarını anlayalım ve kamil itaat edenler olalım. Ve daima Allah-u Teala'nın lütuflarına varis olalım. Amin. Namazlardan sonra ben gayb cenazesini kıldıracağım.
Nadir el-Husni Bey'in cenazesidir. Kanada'da yaşıyordu. 30 Aralık günü 85 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Merhum salih, muhlis ve uysal bir kimseydi. Mal özverisi dahi çoktu, musiydi. Varisler arasında oğlu ve karısı var. Onlar Ahmedi değildirler. Abdurrauf ve Husni Bey'in oğluydu. 1938 senesinde kardeşi Munirul Husni'den sonra biat etti. Abdurrauf Bey dahi sessiz bir kimseydi, takvalı bir kimseydi. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh Suriye'ye gidince Abdurrauf ve Husni Bey'in evinde yemek için evine gitti. Nadirul Husni babasının özelliğine sahip idi. İhlas ve vefada yüce örnek gösterdi. Amir Bey, Kanada amiri diyor ki Beytül İslam'ın caminin yapılışından sonra her cuma için 4 saatlik araba sürerek camiye gelirdi. Ve aynı gün eve giderdi, geri dönerdi. Sedberi. Birçok defa kendisi denildi ki cumadan sonra istirahat ederek ertesi gün geri gidin. Fakat aynı şekilde bir özür ileri sürerdi ve geri giderdi. Ki cemaate yük olmasın. Bu yolunu son hastalığında dahi devam etti ve yıllarca Beytül İslam camisine gelirdi cuma günü. Müezzin idi, orada ezan söylerdi. Çok hisliydi. Özel bir şekilde bir ezan okurdu. Gayri Ahmedi karesi Sümeyye Hanım yazmıştır. Allah-u Teala Nadirul Husni Bey'i cennete yer versin. Kendi ev ailesi ve cemaat için ihlas sahibi bir kimseydi. Doğru bir kimseydi. Bütün ihtiyaçlarımızı gidermeye çalışırdı ve müşfik davranırdı. Bir gayri Ahmedi bayana yardım ederdi. Gizli bir şekilde. Biz onunla görüştüğümüz zaman Nadir Bey önce pazara giderek onunla malzemeyi satın alırdı ve onun evine giderdi. Ve ölünceye kadar bu silsile devam etti. Diyor ki ben hayatımda onun gibi hastalık üzerinde sabreden birisini görmedim. Daima elhamdülillah kelimesini ağzından çıkarırdı. Haşiyetullah ile korku ile doluydu. 5 vakit namazı kaçırmazdı. Teheccüdü hiç kaçırmazdı. Onu her tanıyan itiraf ediyor ki kendisi takva sahibi bir kimseydi. Kanada'dan birisi yazıyor. Suriye'de iken Nadirul Husni hakkında biz duymuştuk. Husni cemaat ile hilafete bağlı kalma konusunda kuvvetlidir. Kanada'ya ulaşmasından sonra Nadirul Husni ile camide görüştüm kendisiyle. Çok güler yüzlü, takva sahibi bir kimseydi. Konuşması esnasında hilafetin sevgisini camiyle insanlara nasıl arzu ile görüşüyordu. Ben onlardan etkilendim. Namaza bağlılık bizim için bir örnek idi. Bizim için bir ders almamız lazım onun için. Diyor ki vefatından sonra karısı ve oğlu Toronto'ya geldiler ve bana cemaat konusunda hizmet etmek için söylediler ona. Biz hizmet ettik. Onun kefen definde biz iştirak ettik. Karısı bana dedi ki bizim bölgede 3 cami vardır. Ve hepsi merhumun cenazesi konusunda sordular. Fakat ben ona cevap verdim ki gayri Ahmedidir. Merhumun cenazesi nerede namaz kılıyor idiysek orada kılınacak. Diyor ki tabutu mezara indiriliyordu. Kazık Bey dedi ki kendi amcası Alham sahibi Kazık'ın bir sözünü hatırladım ve gözlerimden yaşlar aktı. Hastalık esnasında ben yanındaydım. Kazık Bey'in amcası ağlayarak bana dedi ki Seyyidi Hazreti Amirul Mu'minin Eyyidullah bin Nesr el-Aziz'e söyle. Ben onu seviyorum. Ve hayatımın sonuna kadar hilafete bağlı kalacağım. 3. hilafet zamanında olacak zannederim. Ya belki daha sonra.
Her ne zaman ise onun ricası budur. Nadir Bey hakkında dahi Kazık Bey diyor ki merhum Nadir Bey hakkında dahi aynı etki yani düşünce vardı. Hilafeti çok ihlas ve vefa ilişkisi vardı. Böyle insanlar hakkında Allah-u Teala'nın bu ayeti kerime vardı. Minel mu'minina ricalun sadaku ma ahadullah aleyhi. Ve minhum man qaza nahbahu. Ve minhum man yantazir. Ve ma baddalu tabdila. Sonra diyor ki Kazık Bey merhum halifelerle birçok hatırası vardır. Hazreti Müslim Mevud 1955 senesinde Suriye'ye gitti. Amirul Mu'minin ile birlikte kaldı. Bu şerefe nail oldu. 3 Mayıs Suriye'nin Ahmedileri ile birlikte 1955 senesinde orada bir meclis oldu. Diyor ki Müslim Mevud ile birlikte o mecliste Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh Arapça konuştu kendileriyle. Ve bu tarihi meclis konusunda Hz. Müslim Mevud dedi ki bu toplumda dedi ki bu oturum tarihi bir oturumdur. Çünkü bundan 150 sene önce sizlerden daha kimse doğmamıştı. Allah-u Teala Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a ilham indirdi. Yadûne laka ashab bu Şam'e ve ibadullahil Arab. Şam Suriye ahalisi ve Allah'ın takva sahibi kulları senin için dua edecekler. Şimdi sizin Müslim Maud Suriye'deki Ahmediler diyordu ki bugün burada buluşunuzdan dolayı Allah-u Teala bu sözü tamamlanmış oldu. Bu yolculuk esnasında Hz. Müslim Maud radıyallahu anh ile birlikte Nasırul Hüsni'nin bazı resimleri dahi vardır. Hatıra resimleri. Onun kardeşinin oğlu buradadır. Diyor ki Londra'dadır. Yaşıyor. Diyor ki Hz. Çavdi Zaferullah Han ile birlikte yakın alakası vardı. Merhum Hz. Çavdi Zaferullah Han'ın kitabını bir Arapça tercümesini dahi yaptıydı. Cemaati ile büyük alakası vardı. Hz. Mesih Maud ve halifeler hakkında asla kötü bir kelimeye tahammül edemezdi. Bir seferinde kendi kardeşiyle birlikte iki kardeşiyle birlikte Gari Ahmedi'nin evine gitti. Başsağlığı için orada Suriye'nin bir alimi Şeyh Albani dahi arkada öğrencileriyle birlikteydi. Nadirul Hüsni ve onun kardeşlerinin Ahmedi olduğunu biliyordu. Onlar Ahmediler ve diğer mollalar arasında ihtilafi konulardan bahsetmeye başladılar. Onlardan birisi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam konusunda kötü, çirkin kelimeler kullandı. Benim dayım Nadirul Hüsni ayağa kalktı. Coşkulu bir şekilde ve dedi ki aranızda birisinin cesareti varsa benimle münazara edin. Halbuki bunlar 3 kardeşidiler. Şeyh ile birlikte 15 kimse vardı. Ama birisi cesaret edemedi ki münazara yapabilsin. Münazara yerinde onlar kavga etmeye başladı. Ve 3'e saldırmak istediler. Fakat başsağlığı için gelmek içinler araya girdiler ve böylece mani oldular. Hazreti talebeyken Müslim Maud'a mutlaka mektup yazardı. Mekanikel mühendisliği okumak için Amerika'ya gitti. Son yıllarda Yahudilerin bir fırkasıyla inançla konusunda tartıştı. Delilleri yoktu ellerinde, müdüre dediler. Bunu fakülteden atın. Yoksa biz suçlayacağız ki tahsilini tamamlayamayacaktır. Sonra müdürün söylemesi üzerine kendisi o fakülteyi değiştirdi. Amerika bırakarak Kanada'ya geldi. Kendi bütün dikkatinin merkezi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve halifelerin kitapları olurdu. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Arapça kitaplarını okuyarak kayıda geçirdi. Urducayı öğrenmeye çalıştı. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Farsça ve Arapça şiirlerin tercümesini dahi yapardı. Arapça ve İngilizcenin bütün yeteneğini kullandı. 5 cilt İngilizce tefsirin tercümesini yapanlardan birisiydi. İslam'ın muhaliflerinin cevabına bazı kitaplar dahi yazdı. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarından istifade ederek. Onlardan bir tanesinin adı
Resul-i Azam Muhammed'in gelişi konusunda eskilerin verdiği gaybi haberler. Başka bir kütüphanesi vardı. Onun hakkında vasiyet etti. Bu cemaate verilsin. Benim vefatımdan sonra. Abdülkadir Avda Bey beyan ediyor. Cemaat hakkında bazı kitapları yazdı. Sonra onları kendi parasıyla bastırdı. Cemaati ve hilafeti çok seven ihlas sahibi bir kimseydi. Çandaları vermenin önemini anlatırdı insanlara. Abdurrazak Faraz murabbidir. Kanada camiada hocadır. Diyor ki çok sabırlı, şükreden bir kimseydi. Son birkaç sene ağız ile yemek yemezdi. Makine vasıtasıyla mide indiriliyordu yemek. Bu arada dahi cuma için gelirdi. Yolculuk yaparak. Suriye'de durum kötüleşince Kanada'ya geldiler Araplar. Onları çok severdi onları. Ve cemaate bağlı kalmalarını nasihat ediyor onlara ve derdi ki bu ülkede kendi evlatlarını korumanın tek yolu cemaat ve camiye bağlılıktır. Musreddin Şemur murabbidir Kanada'da. Diyor ki Nadirul Husni bana yazıyor. Halifenin cumalarını okurdu ve yazardı, tekrar okurdu. Sonra bir deftere koyardı. Müslim Maud'un Arapça kitapları vardı. Müslim Maud'un kitaplarını tercümesini sesli olarak kayda geçirdi. Tilavet dinlerdi. Hazreti 4. Halife'nin dersi Kur'an'ın Arapça tercümesi MTA'da neşr edilmeye başladı. Onu dahi kayda geçirmeye başladı. Kendi elinde tuttu. Diyor ki ben evine kaç defa gittim. Her sefer sabah namazından 2 saat önce teheccüd için kalkardı ve ağlardı. Ben onun sesini duyardım. Eğer televizyon görürse yalnız MTA görürdü yahut haberler dinlerdi. Bir seferinde MTA bozuldu. Hemen mesaj gönderdi ki MTA'yı düzeltin. O olmadan ben tahammül edemem. Şemur sahip diyor ki namazda dua ederdi. Allahümme atmim aleyna nimetel hilafa. Ya Rabbi bize hilafet bereketlerinden istifade etmemizi nasip eyle. Her ne zaman bu duayı okurdu, ağlar, sesler çıkarırdı gözlerinden, yaşlar. Kaç defa ben bu olayı gördüm. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükseltsin ve onun oğluna ve karısına dahi güç versin ki ondan Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girenlerden olsunlar ve onlar için duaları vardır. Allah-u Teala onları kabul buyursun. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkelu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.